ʻia hōroʻahia te fenua i roto i te rima nō te feiā faʻaʻapu, ʻia nehenehe tō tātou nei nūnaʻa ananahi, i niʻa i te parau nō te ea, ʻia tiʻamā. Nā mai tuhaʻa o te faʻaʻapu i te fenua Tahiti, i Raʻiātea i Tahaʻa atoʻa ra ʻua fāriʻi te feiā tanu māʻa nātura i te manihini, te roaraʻa o teie hepetoma, hiʻoraʻa i te tahi hiʻoraʻa ia rātou i niʻa i te parauraʻa o te tanuraʻa o te māʻa nātura. ʻUa haere mai roto atoʻa i tā tātou mau upoʻo parau nō teie heheu nei, hoʻi mai tātou i niʻa i te mau ʻohipa o tei tupu nei i te roaraʻa o teie hepetoma. Te oraraʻa poritita, te ʻimiraʻa faufaʻa, te oraraʻa o te nūnaʻa, te oraraʻa atoʻa ra o te mau tāʻatiraʻa. Tā tātou manihini fāriʻi roa mai i teie nei pō, peretiteni arataʻi ra ia Pōrīnetia Farāni, te peretiteni Moetai Brotherson. ʻAita atoʻa i moʻehia tā tātou ʻāpī tūʻaro i te mau pō tāpati atoʻa nō teie pō, haere tātou i te ʻāua tiare Pāʻōfaʻi, ʻō mai tātou i te tāʻiriraʻa popo i niʻa i te one 200, rahiraʻa rātou māʻona, mai reira haere tātou i te fare tūʻaro Louis Barbois i Tamaʻi, te moto haʻapiʻi Moetai atoʻa o tei faʻanahohia nā te mau tamariʻi, hope atu ai tā tātou nei faʻanahoraʻa o te tūʻaro i te fenua Moʻorea, i roto hoʻi i teie nei tūʻaro tautoru Xterra, tei hope inanahi nei. Terā mai, nā poro e haʻafāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha i te fārereiraʻa i teie pō tāpati nei, 20 nō teie ʻāvaʻe ʻātopa, ʻiritiraʻa i tā tātou veʻa Tahiti. Haere roa tātou i te tuhaʻa Te Vai Uta mā, ʻua ʻite na tātou i te roaraʻa o teie nei hopeʻa hepetoma, ʻua faʻanahohia te tahi faʻanahoraʻa nō te feiā e hiaʻai nei te hiʻo atoʻa i te parau te tanuraʻa o te māʻa nātura, te auraʻa ʻaita e rāʻau e faʻaʻohipahia i niʻa iho, hōʻē hiʻoraʻa nā tātou i teie pō, teie taʻata tanu māʻa e vai ra i te tuhaʻa Papeari, ʻoia hoʻi ia Jean-Baptiste Tavana, e matahiti 2017, te roaʻaraʻa iāna te tāpaʻo nō te māʻa tanu nāturahia, fārereihia atu ʻoia i tō tātou nei pāpaʻi veʻa, Heimanumanu Tahi. Dans la brousse, parce que c'est là qu'ils viennent se cacher. Mai tōna naʻinaʻiraʻa tō Jean-Baptiste Tavana e raveraʻa i te ʻohipa faʻaʻapu mai tei haʻapiʻihia e tōna metua paʻari. I teie mahana e rave rahi mau māʻa o tāna e tanu ra, ei hiʻoraʻa te hua puaʻaniho, te tōtoma, te tomāti, te taro, e rau noa atu ā. Tāna fā ʻia fāriu te feiā ʻāpī i niʻa i te ʻohipa faʻaʻapu. Mea rahi tō taʻata hinaʻaro ra e tanu te māʻa nō te maitaʻi nō te fenua, e maitaʻi nō te tino. Teie nei rā te fā mātāmua ʻia hōroʻa te taʻata faʻaʻapu tōna ʻite, ʻia tiʻa mai hōʻē iwi ʻāpī, muri iho mai ʻia rave tō teie faʻanahoraʻa, e ʻia maitaʻi ʻōna roto tōna oraraʻa. ʻĀreʻa i tōna pae, tē faʻaitoito ra te pū a te DAG i te feiā faʻaʻapu atoʻa, i niʻa i teie arataʻiraʻa e faʻaʻohipa i te rāveʻa o te māʻa tanu nāturahia, tei piʻihia bio. Inaha tōna hopeʻaraʻa ʻia tiʻamā te nūnaʻa māʻohi i niʻa i te parau o te māʻa, ʻāpitihia i te parau o tōna ea. ʻIa riro te faʻaʻapu ei rāveʻa nō te haʻamaitaʻiraʻa te parau nō te ea nei, tō tātou nei marae iti tāmaʻa, e te parau nō te fenua, ʻia haʻamaitaʻihia te parau nō tō tātou nei fenua. Te tautoʻoraʻa te feiā faʻaʻapu, ʻo te ʻumeraʻa ia i te feiā ʻāpī i niʻa i teie nei ʻohipa, ʻia ʻite rātou i te faufaʻa o tā te fenua e mau ra, nā roto i te tanuraʻa i te māʻa. Vous pouvez laisser au moins un an et demi, 2 ans, en gros. I teie hepetoma i muri nei, e tere atoʻa atu teie tōmite hiʻopoʻa a te DAG i Raromataʻi nō te fārerei i te feiā faʻaʻapu nō Raʻiātea e nō Tahaʻa. I teie rā mahana, tē haʻapāpū roa ra te pū e tiʻaʻau nei i te ʻohipa faʻaʻapu e tē maraʻa noa atu ra te faʻaʻapu māʻa tanu nāturahia i Pōrīnetia Farāni nei. Terā mai, fāriʻi nei tātou i tā tātou manihini, Peretiteni, ʻia ora na. ʻIa ora na. E, māuruuru maitaʻi i te ʻāmuiraʻa mai i teie heheu nei, tē ʻite mai ra tāua i roto i teie nei tumu parau, te faufaʻa o te parau o te māʻa tanu nāturahia. Tē ʻite mai ra tāua i roto i teie nei tumu parau, mea huru rahi te taʻata e ʻanaʻanatae nei. Ei haʻapiʻiraʻa ia rātou, faʻaʻohipa atu ai. E toru tuhaʻa i roto i teie tanuraʻa nātura, tē vai ra te tuhaʻa o te fenua, tītauhia ei fenua maitaʻi, ʻaore rā te tahi fenua ʻo tei faʻarirohia e mau rāveʻa tahito, ʻia huri ʻoe iāna i roto i te mau rāveʻa ʻāpī tanu nātura. Te piti o te tuhaʻa, te parau ia nō te haʻapiʻiraʻa, ʻaore rā nō te haʻapiʻipiʻiraʻa, nō te mea rave rahi tā tātou mau feiā tanu ʻaita i ʻite nā hea e faʻaʻohipa te tanuraʻa nātura. E te toru o te tuhaʻa, te parau ia nō te tiʻaʻauraʻa, tē vai ra te mau pū, parauhia certificateur, nā rātou e haere mai e tītorotoro tuatāpapa e aha te faʻanahoraʻa tā ʻoe i rave, nehenehe ai ʻoe e parau, tē tanu nātura nei au. Te mahana tē ʻitehia ra, e piti huru faʻaʻapu e vai ra i tō tātou nei fenua nā te ao nei, teie te tanu nātura, e tē vai atoʻa ra te faʻaʻohipa ra i te rāʻau, ʻia parau-anaʻe-hia tanu nātura te auraʻa, tūʻati atoʻa mai te parau o te ao o te taʻata. Parau mau, ʻia ʻamu tātou teie mau māʻa i tanu nāturahia, mea ʻē riʻi hoʻi tōna monamona, mea ʻē riʻi hoʻi tōna huru, e mea maitaʻi nō te tino. Terā rā, ʻaita tātou e nehenehe e parau teie mahana, e tae tātou i te faʻaʻore roa te tahi faʻanahoraʻa. Tītauhia tātou e tāpeʻa noa terā e piti faʻanahoraʻa teie mahana, e haʻapūai marū noa ai teie tanuraʻa māʻa nātura, e ʻia tāpae tātou te hōʻē faito, ʻia rahi aʻe te pae nō te tanuraʻa nātura, e te pae nō te tanuraʻa mau rāveʻa tahito. Peretiteni, ʻia ʻite-noa-hia mea rahi tātou i te poroʻi i te māʻa i te ara. Nehenehe nā roto i terā mau faʻanahoraʻa e ʻimi tātou i te rāveʻa e faʻaiti i te poroʻi, faʻarahi tā tātou iho. Terā iho ā te fā, nō te mea, ʻia ʻite tātou, ʻia poroʻi nei tātou i te māʻa nā te ara, nā mea mā ia e tuʻu te tārifa, e ʻere nā tātou. E teie mahana, ʻia haere tātou e poroʻi i teie mau māʻa tanu nāturahia, mea huru teitei i te tārifa. Terā rā, ʻia rahi teie mau faʻaʻapu tanu nāturahia, i reira tātou e ʻite i te tahi toparaʻa te tārifa. Māuruuru maitaʻi Peretiteni, e nuʻu ā tā tāua nei tauʻaraʻa parau mai tāʻu i faʻaara atu nei i roto i tā tāua mau upoʻo parau, hoʻi mai tāua i niʻa i te oraraʻa, mau ʻohipa rarahi tei tupu nei i te roaraʻa o teie nei hepetoma, nā ʻō te parau, te parau o te oraraʻa poritita, te oraraʻa o te mau tāʻatiraʻa, e te oraraʻa o te mau nūnaʻa hoa here mā, tā tātou e hiʻo mai. E haʻapaʻo te faufaʻa a te tōmite maha, mai te peu e te fenua ʻo tei faʻahepohia nei ʻia ʻiriti i te ʻūputa i te ʻōna hinaʻaro. 11 matahiti tō te tāvini huiraʻatira tiʻanoaraʻa i te hau ʻāmui. Muri aʻe tō Pōrīnetia tāpaʻo faʻahouraʻahia i fenuahia ai nei tōna tiʻamāraʻa. Noa atu ā ia mai te matahiti maʻiri te tiʻa o te hau farāni, tē ʻāmui atoʻa nei i roto i te rururaʻa. Nō te pupu ʻūninamu, ʻaita te tiʻaraʻa tura o te taʻata e tāuʻahia ra. E tuʻu atoʻa i te tahi parau haʻapapa, te tahi parau ʻōrero, i mua i te tōmite a te hau ʻāmui i Genève, i te fenua Herevetia, i reira e tuatāpapahia ai te turaraʻa o te taʻata. Richard Tuheiava tē arataʻi atoʻa i teie tere. Teie mahana pae mua, 25 nō ʻAtopa nei, putuputu faʻahou mātou, e aha te iʻoa, ʻo vai te iʻoa, e aha te ʻū. Nāna i haʻamau i te Tāhōʻēraʻa Huiraʻatira i te ʻāmuitahiraʻa o te nūnaʻa māʻohi. Nō teie mau māʻitiraʻa i muri nei, tē haʻamau faʻahou nei ʻo Gaston Flosse i te hōʻē pupu poritita ʻāpī, nā Pascal Haiti Flosse e peretiteni, ʻoia atoʻa, e horo atoʻa nō teie māʻitiraʻa ʻoire nō Papeʻete. Mahana maha i Tarahoʻi, ʻua ruru te mau mero o te ʻāpoʻoraʻa rahi. ʻUa faʻatae atoʻa i tā rātou uiraʻa i tō te faʻatereraʻa fenua, nō te pāiti, ʻua ani e te tātararaʻa o te tute i niʻa i te māʻa e te pape monamona, 11 i niʻa i te hānere o te maraʻaraʻa, tā te faʻatere hau Warren Dexter i pāhono. Tē vai ra hōʻē tauturu a te hau fenua nō roto mai i te mau ʻāfata a te fare tūrutaʻa, e ʻua hau te 2 miria, te auraʻa ra, terā haʻamaraʻaraʻa tute, tē vai ʻitehia ra, ʻua hau te 2 miria, nā teie moni ia e haere e tauturu i te mau ʻāfata a te fare tūrutaʻa. Mahana pae hitiaʻa, ʻua ʻāvari te ʻutuāfare Mux i tāna haʻaputuraʻa māhu ahi, 2700 tane māhu ahi, 4 miria e te ʻāfa tāna i tuʻu nō te fenua te faʻanahonahoraʻa, haere roa i niʻa i te tehepuraʻa o te mau rave ʻohipa. E nō te mea, e ʻere faʻahou hōʻē anaʻe te māhu ahi e piti ra, teie atoʻa hoʻi tā Siu, 10,400 tane māhu ahi i te matahiti, te tārifa, te ʻite e te ʻaravihi, te poritita teie tete, 50 matahiti te haʻamauraʻahia. Hinaʻaro vau tō mātou hoa ʻauturu. Pauroa i nei, mau pea mea. ʻĀvarihia i te ʻāvaʻe Fepuare ra, tē tīaʻi noa ra te nūnaʻa nō te faʻaiti rōpū nō Mahaʻena i te hōʻē ʻēʻa toru, ʻeiaha noa nō te taʻata, ʻia tae atoʻa ra te pereʻoʻo i te tahi aʻe pae, te pereʻoʻo uta maʻi iho ā ra. ʻUa taʻahi te mau fatu pereʻoʻo ʻupaʻupa tāʻatihia i te ʻāmuitahiraʻa māʻohi Carl Audio nā roto ia Papeʻete, ʻua fāriʻi atoʻahia rātou i tō te faʻatereraʻa fenua. Rātou teie e ʻimi nei hōʻē vāhi nā rātou, ʻua ʻere nā rātou mai te matahiti i maʻiri. Tē vai ra te vaʻa, tē vai ra te parau tātāhai, tē vai ra te paʻi ra pōpō, teie nei mātou, tā mātou hinaʻaro, ani ia te peretiteni hōʻē vāhi, hōʻē vāhi nō tā mātou e haʻamānianiaraʻa, nā nei parau. Faʻature, faʻautuʻa atoʻa ra tō muri mai te reo atoʻa ia o te hau fenua, e ʻia aurarohia, nā vāhi e manaʻohia ra, Atimaono, e Omotu Uta. Terā peretiteni, tē ʻite mai ra tāua e ʻere hōʻē vāhi tā ʻoutou e manaʻo ra, e piti vāhi. Atimoano e Teraʻe Motuta, e aha rā te faʻanahoraʻa, mea hōroʻa noa? ʻAita roa atu. E teie hepetoma, e ō te tāʻatiraʻa i roto i te hōʻē tau tuatāpaparaʻa, e te faʻatereraʻa hau, tiʻaʻau nei te pae nō te ea, ia, nō te ea, e te faʻatereraʻa hau nō te pae nō te uʻi ʻāpī atoʻa, nō te tuʻuraʻa te mau faʻatureraʻa pāpū, e tītauhia ia rātou ʻia faʻatura, e ʻia ʻore faʻatura, e faʻaʻorehia hoʻi e teie mau faʻanahoraʻa. Te ʻōpuaraʻa e tuatāpapahia nei, ʻia tuʻuhia te tahi taime teie mau pereʻoʻo faʻataʻi ʻupaʻupa, ʻaore rā ʻāfata māniania, nā, tātou e te parau, i teie vāhi parauhia digue, e piti taime i roto i te matahiti, e nehenehe rātou e haere puhapa i Atimaono ʻoe ra, i te pae tahatai. Terā rā, tē vai ra hoʻi te mau faʻaheporaʻa, ʻeiaha e ʻavaʻava, ʻeiaha e ʻavaʻava taʻero, ʻeiaha atoʻa e tuʻuhia te mau tamariʻi, ʻaore rā te mau vahine fānau, e tē vai atu ra, tītauhia ʻia tuatāpapa mai te mau faʻaheporaʻa, e ʻia faʻaturahia. Tē vai ra rā te parau nō teie mau taureʻareʻa e haere nei faʻahuehue i te mau hiti purōmu, pauroa te mau hepetoma, ʻaore rā haere i Nīveʻe ānei, te tahi atu mau vāhi, e haʻapaʻo maitaʻi, teie mau mahana haere mai nei, e haruhia te mau pereʻoʻo, e haruhia te mau faʻanahoraʻa faʻataʻi ʻupaʻupa. E, teie peretiteni, mai te mea i matara noa atu terā faʻanahoraʻa, e roaʻa ia ʻoutou i te mataara, e aha te tahi mau hahiraʻa ʻia tupu? Terā, e faʻaheporaʻa teie, i niʻa i teie tāʻatiraʻa, nāna hinaʻaro nei ʻia tuʻuhia te mau vāhi i roto i tōna rima, nāna e haʻapaʻo maitaʻi teie mau faʻatureraʻa. Terā mai nō terā tāʻatiraʻa, hoʻi mai tāua e maha ʻēna, ʻua ʻite tāua teie hoa rā mau ʻutuāfare 200 o rātou, e noho ra i teie nei tuhaʻa faʻaiti rōpū, ʻua oti tō rātou e ʻatoru i te ʻōmuaraʻa o teie matahiti nei, fepuare i te ʻāvariraʻahia, teie taime nei, tē ani nei rātou te pereʻoʻo nō te maʻi, nō te haereraʻa i te tahi pae. Te mea tē nā raro nei rātou, mea maitaʻi ʻia ʻore rā ʻia ua, mea ʻohipa rahi, e mea fifi. E, nō te mau feiā huma, tē vai ra hoʻi te tahi ʻōpuaraʻa a te faʻatere hau Jordy Chan, nō te faʻaʻōhieraʻa te tereraʻa o te mau huma i niʻa i teie e ʻatoru e vai ra. Tē vai ra rā te piti o te ʻōpuaraʻa, ʻia patuhia te tahi e ʻatoru ʻaʻano, e ʻia nehenehe roa te mau pereʻoʻo e tere. ʻAita rā e oti vave noa, nō te mea e tītauhia te tahi e ʻatoru pāpū, ʻeiaha ʻia ua faʻahou, e topa faʻahou te e ʻatoru. E ʻatoru, tē vai atoʻa ra te tuhaʻa moni? Fare Mooks, tāna nei e pū nō te parau hoʻi o te māhuahi, e piti teie i mahana nei. Poritita atoʻa teie faʻatereraʻa fenua, faʻatitoraʻa i te mātete. Parau mau, teie parau nō te faʻatitoraʻa mātete, e riro ʻōna e maitaʻi nō te huiraʻatira. E riro atoʻa ʻōna e maitaʻi nō te mau taiete, nō te mea ʻia vai noa ʻoe, ʻoe nā, i niʻa i te hōʻē mātete, te huru paʻi e pohe taʻotohia ʻoe, ʻaita ʻoe e tāmata faʻahou haʻamaitaʻi te ʻohipa. Teie mahana, tē vai ra e piti taiete, e tito rāua, e riro teie e faʻaitoitoraʻa. Terā taiete, terā taiete, ʻia ʻimi te mau rāveʻa atoʻa nō te faʻatiani, nō te haʻamaitaʻi, te parau nō te hoʻoraʻa, te parau nō te tārifa, te parau nō te huru o te mau ʻohipa tā rātou e hōroʻa nei nō te huiraʻatira. Māhuahua i teie mahana nei, tē vai atoʻa ra te uira atoʻa i roto i te ʻōpuaraʻa, ʻaore rā, te faʻaʻohiparaʻa o te ito uira, te tahi atoʻa te reira mātete. Te parau nō te ito uira, tē vai ra teie mau ito uira nā roto mai i te mahana, e rave rahi mau ʻōpuaraʻa o tei patuhia teie mahana, tē vai faʻahou ra te tahi mau ʻōpuaraʻa i mua ia tātou, terā rā, i te matahiti 2030, i reira te puʻe tau o tei faʻataʻahia nō teie te EDT Engie, e hope, e tītauhia te hau fenua ʻia faʻaineine, e aha tō muri mai. Tei roto mātou, tei roto teie faʻatere hau Warren Dexter, ʻōna tē tiʻaʻau nei te parau nō te ito i ō tātou nei, tei roto ʻōna te tuatāpaparaʻa, e aha te faʻanahoraʻa tano, vaiiho ānei teie EDT Engie, taui ānei te faʻanahoraʻa, tei roto i te tuatāpaparaʻa. Terā mai nō te ito, parau hoʻi roto te uira i tō tāua fenua, haere mai tāua i te pae o te utaraʻa, tei hea te parau o te Air Moana, e ʻo Air Tahiti Nui i teie mahana nei? Air Moana, tē tere noa ra, tē tere maitaʻi ra, ʻia au i ʻite ʻua tihopu mai rātou te tahi taʻata ʻaravihi, te pae nō te mau manureva mai te fenua Farāni mai, ʻua haʻamata i te hepetoma maʻiri aʻe nei, e hiʻo tātou e aha tō muri mai, terā rā teie mahana tē tere noa ra. E ʻo Air Tahiti Nui, aha tōna parau, e terā mau mātete, ʻaore rā terā mau taiete nō rāpae mai? ʻUa faʻataehia mai i roto i te rima o te hau fenua te tahi mau aniraʻa, ʻia haʻamaraʻa te mau tereraʻa nō te taiete Air France, te taiete Delta, i te matahiti haere mai ra i mua ia tāua. ʻAita i pāhonohia, tei roto mātou te tuatāpaparaʻa, terā atoʻa hoʻi ia te tīaʻihia ra e te Air Tahiti Nui, nō te mea ʻia hōroʻa tātou te mau faʻaotiraʻa e nehenehe rātou e haʻamaraʻa mau tereraʻa, e riro Air Tahiti Nui te fifi. Terā mai nō te utaraʻa, ʻua ruru ā ʻoutou i te hepetoma i te ʻāpoʻoraʻa rahi, i roto i te mātuturaʻa, i te mau uiraʻa o tei tae mai mai roto mai i teie nei pāpātoʻi, i niʻa hoʻi rā terā tute i niʻa i te māʻa e te pape monamona, 16 i niʻa i te hānere i te maraʻa, 11 i niʻa i te hānere i te maraʻaraʻa, e aha te tātararaʻa i te mea nei nō terā tumu parau, ʻa tei māniania noa hia nei tō te pae iti. Teie paʻi mau hoa nō te pae iti. Nā mua aʻe mātou e tuʻu i te haʻamararaʻa, hopeʻa ʻore rātou e haere mai e ani ē, āfea ʻoutou e itoitohia ai nō te haʻamaraʻa te tute i niʻa i te parau nō te mau pape monamona, te parau nō te tiota, e te atu, te atu. Teie mahana tē tuʻuhia nei, e rā faʻahou rātou e auē nei, e pehe puta teie. Uiraʻa hopeʻa roa nāʻu ia ʻoe, e aha rā nā niʻa i tō tāua tiʻaraʻa peretiteni arataʻi ra i teie fenua, tiʻaraʻa rā mero i roto i te tāvini huiraʻatira, ʻua tere ʻoutou i te hau ʻāmui, ʻua hoʻi mai ʻoutou, teie hepetoma nei ʻua hōroʻa ʻoutou i te tahi manaʻo pūʻohu, mā te ʻore atoʻa ra e māuruuru i niʻa i te mau tauʻaraʻa parau ʻoutou e te tiʻa o te hau farāni, haere Herevetia, terā te tāviri mā terā i terā fifi. Nō mātou nei, e ʻimi mātou te mau rāveʻa atoʻa e nehenehe ai e matara te parau nō te faʻatiʻamāraʻa teie fenua nō tātou. Teie nei, ʻua haere mātou i te hau ʻāmui, tē vai ra te tahi nuʻuraʻa te ʻohipa, inaha, ʻua vai mai teie tiʻa nō te hau farāni, ʻua faʻaroʻo ʻōna te mau ʻōrero taʻatoʻa a te tāvini huiraʻatira e tā te pae iti, terā rā, te pāhonoraʻa, ʻaita i taui. E tē vai ra hoʻi te mau tumu nō te mea ʻua nōmino taerehia teie faʻatereraʻa hau ʻāpī i te fenua farāni, ʻaita rātou i nehenehe i roaʻa ia rātou e tuatāpapa teie aniraʻa tā mātou i tuʻu. Teie nei, e haere hoʻi te tāvini huiraʻatira teie hopeʻa hepetoma i te fenua Herevetia, i teie tōmite tiʻaʻau nei te parau nō te tiʻaraʻa o te taʻata, droits de l'homme, e tuʻu tō mātou mau manaʻo, tē vai atoʻa ra te ʻāparauraʻa i roto pū iāʻu nei, e teie faʻatere hau tiʻaʻau nei mau ʻohipa nā te ara nō te fenua farāni, ʻia nehenehe e faʻatupu teie tauʻaraʻa parau tā mātou i ani, roto pū i te hau farāni, mātou nei, tātou, tō te hau fenua, e raro aʻe i te tuatāpaparaʻa a te hau ʻāmui, i teie paha matahiti, i teie matahiti haere mai nei, i te ʻāvaʻe nō tiunu. Māuruuru maitaʻi peretiteni, terā mau uiraʻa, māuruuru te ʻāmuiraʻa mai i teie nei pō. Terā hoʻi mā, haere tātou i te fenua Raʻiātea i te mea teie hepetoma nei te ʻāvariraʻahia teie purōmu topahia te iʻoa Puna Moe, piri te 40 matahiti i te tīaʻiraʻa, te mau manaʻo o te ʻoire, te tiʻa atoʻa ra o te hau fenua, Lisa Juvin Taetae e moe atoʻa atu i roto i teie nei ʻāvariraʻa, haʻapāpūraʻa Roni Moffat. ʻŌmuahia mai te tāpura ʻohipa a te ʻāmuitahiraʻa nō Uturoa nā roto i te ʻāvariraʻa i te purōmu ʻāpī nō Puna Moe, e ʻere te ʻoaʻoa nei nō te huiraʻatira e noho ra i taua vāhi ra, hau i te 30 matahiti i te faʻaruru-noa-raʻa e rauhuru fifi. Galère, galère. Mea peʻapeʻa roa te tereraʻa i te aroā. ʻUa ʻī te vari, ʻua ʻāpoʻopoʻo-atoʻa-hia. C'était des gouffres qu'on avait dans notre chemin. Mea ʻāpoʻo ʻoe te ʻāpoʻo, e ʻite tōku tamariʻi ʻanaʻanatae haere mai ʻoe te metua i ʻō e uta, nō te rahi te ʻāpoʻo i te mea, i te vāhi i uta nei Puna Moe. 154 mirioni farāne te tāpura haʻamāuʻaraʻa ʻamuhia e te hau fenua i niʻa i te hōʻē faito e 87 mirioni, e 67 mirioni nā te ʻoire. Te tumu i taerehia ai te tāpura ʻohipa, te maraʻaraʻa ia te tārifa o te mau materia e te tupuraʻa te tōvī i te fenua nei. ʻUa paʻu mai te mau tārifa, e tītauhia e taui faʻahou te mau tītorotororaʻa, e ʻua manuia teie mahana, terā e tā te huiraʻatira e riri atoʻa mai ra, terā rā e tito e tā tātou e rāveʻa. I roto i te tere, ʻua hohora-atoʻa-hia mai te tāpura ʻohipa o te pū ʻōpereraʻa uira ʻāpī a te ʻoire, faʻanahoraʻa e haʻafaufaʻa nei i te ito mahana. E nehenehe ʻōna hōroʻa terā e tau i parau atu ia ʻoe ʻāraʻu era, nehenehe ʻōna hōroʻa e 52 niʻa te hānere, te uira hinaʻarohia nā te nūnaʻa nō Uturoa, i te roto te taʻatoʻaraʻa o te matahiti. Rave rau atoʻa tātaʻiraʻa i ravehia i niʻa i te tauraʻa manureva mā te ʻore e haʻafifi i te mau rereraʻa nā roto i te mau motu. Tout à fait, effectivement, nous travaillons de nuit exclusivement. E rave mātou i te ʻohipa i te pō, mea faufaʻa atoʻa e faʻaʻauhia i te mau utaraʻa maʻi rū, te tumu e rave mātou i te ʻohipa i te pō. Et qu'on est en train de travailler dessus, les avions ne peuvent plus se poser et tous les travaux se font de nuit. La commune a près de 600. Hau i te 600 mirioni farāni te faito haʻamāuʻaraʻa nō te mau ʻōpuaraʻa a te ʻoire nō Uturoa. Tātuhaʻahia te haʻamāuʻaraʻa e te hau fenua, te auraʻa 325 mirioni farāni e amohia ra e te hau fenua, nō te haʻamaitaʻi i te parau o te uira, te purōmu, te pape mā, haʻamaitaʻi atoʻa i te mau vāhi tāpeʻaraʻa pereʻoʻo i pihaʻi mai i te mau fare haʻapiʻiraʻa, rave rahi te mau ʻōpuaraʻa a te ʻoire. Aménagements divers et variés, oui, la commune est très, très, très engagée dans beaucoup de projets de développement. Te tahi paturaʻa, e riro i te faʻataupupū i te tereraʻa pereʻoʻo i Uturoa, ʻoia hoʻi te purōmu faʻaʻohuraʻa pereʻoʻo nō Tahina, poroʻiraʻa i te huiraʻatira, ʻia faʻaʻoromaʻi, e ʻa vai ara noa. Terā mai hoʻi mai tātou i te fenua Tahiti nei, hou tātou ʻa taʻa ʻē atu i tā tātou ʻāpī tūʻaro, nā tūʻaro hora e toru, ʻo tei tupu nei i te roaraʻa o teie nei hopeʻa hepetoma o tā tātou e hiʻo mai, te mau hōhoʻa tāvirihia mai tō tātou nā Papaʻi Viʻa ʻOreano Tefau, e ʻo Désiré Taivaʻo. Piri te 200 nō teie nei tataʻuraʻa nō te ao nei o te tāʻiriraʻa pōpō i niʻa i te one, te pitiraʻa teie te taime ʻa faʻatupuhia i ō tātou nei, 20 tiʻahapa rahiraʻa o rātou nō te ara mai, te tano e moni ia, 430 tauatini farāni pātitifa. I Fataua, ʻua faʻatupu te pupu Top Fight Boxing Club Tahiti i tāna tataʻuraʻa ʻaito nō te motu haʻapiʻi o te Muay Thai, 45 rahiraʻa mau tama, mai te 7 e tae atu i te 13 o te matahiti, fārereiraʻa o tei manuia. Te ʻimiraʻa te KO, te KO technique nō terā e rohe. E mea varavara terā mau matahiti ra mātou e haere roa i terā faito. Te faito haere ʻo hau i te 30 taputoraʻa. E te matahiti ʻo manuia te, ʻa te pae manuia roa e te tāpura ʻohipa. Te 2 nō Novema, e faʻanahoa teie pupu hōʻē ʻāruʻi Muay Thai, nā te tama e te taʻata paʻari. Hau atu ai te 250 rahiraʻa o rātou mau māʻona, nō te tūʻaro Tautoro Xterra, faʻanaho hopeʻahia i teie nei tāʻatiraʻa ASOP, tei tataʻu i Moʻorea. 2 hora, 29 miniti te uāti ʻia mauhia e nā ʻaito nō teie nei tataʻuraʻa. Arthur Surier, Maxime Chanet, te ʻau, te taʻahiraʻa i te pereʻoʻo taʻataʻahi, e te hororaʻa. Terā mai, i niʻa atu i teie nei tumu parau hope roa tā tātou nei e faʻaineinehia mai te taʻatoʻaraʻa o te mau pāpaʻi veʻa nō te hopeʻa hepetoma nei. Mātarohia roto maʻa te miti, tā tātou mau parau ʻāpī nā roto i te reo farāni, rautihia mai Davidson Bennett, fāriʻi atoʻa mai ʻoia i tā tātou manihini nō teie nei pō, Brittany Muetai Brotherson, ananahi pō, tā tātou veʻa Tahiti, Vaitiare Nauta, maitaʻi, pārahi, ʻia ora. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.